Elisha wacethela eShunemu apho kwaye kukho intokazi elinokazi yamzama ukuba adle isonka. Ubesithi xa agqithayo aphambukele khona ukuba adle isonka. Yathi endodeni yayo, uyabona ke, yaqonda ukuba lo undwele wakwaThixo wakwaThixo ubana gqitha apha. Masenze emjongeni ibhudana eliphezulu, simbekele khona isigqebelo netafile nesihlalo nesibane, angene khona akuphambukela kuthi. Wathi mhla uthile waya khona waphambukela egumbini elo liphezulu walala khona. Wathi uGehazi umfana wakwakhe, biza lo mshunqulekazi, wambiza yena phambi kwakhe, wathi kuye, khawuthi kuye, uyabona usisemekele ngayo yonke le nyameko, ungenzela ntoni na ke? Unelizwi ongalenzayo na ukumkani, nokuba kukuthetheleni inkosi? Wathi yena, ndihleli phakathi kwabantu bakoyithu. Wathi, makenzele ntoni na? Wathi uGehazi, inyaniso akananyana, indoda yakhe yaluphele. Wathi, size. Wambiza wafika, wema emnyango. Wathi mayela nelixa yakenye uya kusilatha unyana. Wathi yena, musa nkosi yam kwabaThixo, musa ukuthetha amanga kumkhonzana wakhe. Imake musa nkosi yam mfo wakwaThixo, musa ukuthetha ntoni? Amanga. Ngamanye amagama, do not deceive me, do not lie. Ndijonga bekubantu abagold kodwa ungatsho ube of gold uthi Yesu oh intoni le? Don't deceive me. Kutsho yena sulinge uxoke uthi sumkhohlisa. Sumkhohlisa. Uyazi uba yintoni limenza athethe lento? It was a series of disappointments. Wayesephoxakele kakhulu kuthethwa into enye. Siyanderstandana ne? Yes, thetha. Kodwa wathini? Kodwa wamitha. Kodwa wamitha. Wazala unyana ngelo xesha lisiweyo layakenye ebelithethile uElisha. Okay, hlala phansi. Hlala phansi. 1 2. Ningancami. In the book of Judges, uGideon wayengabizelwanga uShumayela, wayebizelwe ukuba lijoni emkhosini. Xa wayesiya emkhosini wayesiya njengomuntu obizwe nguThixo ozamsebenzisa khona. Onyana bakaYakobi, the last son, the last born one. No. Wayebizelwanga to preach. Wayebizelwe into business. Amaphupha nawo phatha. Yayingamaphupha ophatha umsebenzi kaThixo. Yayingamaphupha oba ayongena eEgypt ngexesha apha eEgypt ifuna itechnology ezabe isustain exesheni lendlala. Wafuna uJoseph. uJoseph efikayo, he became the prime minister. And ezokujongana nento edibe neeconomy yelizwe ukuthi likwazi usurvive. In ministry ayikhonga ukushumayela qha. Bakhona ababiziweyo ufumanisa uba kuloo nto uyisebenza mhlawumbi ungunesi. Ufumanisa uba to you ubunesi is more than umsebenzi. Yinto ongayenza noba ubhatala. In ministry yinto okwazi uyenza noba ubhatala. Ingumsebenzi xa ungena uyenza irhayi ingena. Umsebenzi imotivation isalary. But in ministry imotivation ayo salary. Kukho laa nto yoba ndifuna unceda. Ndifuna uthini? Ndifuna unceda. Xa ingeyo ministry, kuxa imotivation yayo ibe kwangela ubuyenza ikona uba imali, ifakho mali andiyenzi, ifakho mali andiyenzi. Then ayo ministry ke ngoku umsebenzi.
Siyaunderstandana ne? So lo tata ke yena ke wathi sawugqiba ukwenza lento akayibona ubangaba ministry once you stop doing yona yathini abantu bazithandiswa ngabantu bathweni baceshweyo le into esikwazi uyenza noba uhleli phansi uyakwazi uyenza noba utheni noba uhleli phansi iBhayibhile ithi ke endumiso ithi ukugugeni kwabo awuthwele isikhawu ku-ministry siba dangerous ngoya sikhulu ngoyinwele zijika kukhona uba insikelelo ngiyavakala ne ngoyinwele zithini kukhona uya iBhayibhile kunendumiso ithi abadala ithi engugweni bayawuthela isikhawu uthi ugugayo bisaphosa uba lento ubizo lwakho ilevel yehla kube khona linyukayo siyaunderstandana ne so kufuna namhlanje uyazi lonto leyo ukuba ngaba if le nto uyenzayo yobizo yiyo nyani ayi-expire ayiphelelwa bazawuzoguqa kuwe sowugugile because le nto ilapha kuwe iyabatsala iyabafuna siyaunderstandana and ubizo yazi uba ngaba usenoba sebhankini umanage ibhanki athi upleyiswe ngithixo usenoba sesibhedlela ube ngutitshalakazi kanti upleyiswe ngithixo ubizo ayikokushumayela qha yiyo le nto ufumanisa uba omnye ongutitshala sithi isikolo sesingekho ufumanisa uba unabantwana hambe batyutharisa nemali ingekho because le nto ilapha kuye it's a calling uthi sewusithi wena uyenza njani into yotyutharisa kodwa awubhatalwa awukwazi ukuyi-explaina le nto because ilapha kuwe ixa ifika umntana esithatha kwi-physics ithi no I can help you uzona how much no just come we'll talk about money later because he calling iyavakala bazalwane iyavakala i-calling iqala ufa once i-motivation yayo ibe imali iyaphuma kwi-category ye-callings ingene kwi-category yemisebenzi sense once ingenapho i-anointing ngephezu kwakho cease to work uxhomekeke ke ngoku-information okuzafuneka uhambe uyincanca kwezi institutions because le nto sikuyo le information yakhona is divine nango besithi usikho esithi kuthiwa kuyohane ukumoya but ngosekumoya kuthiwa come on nyukela we are relocated to the level kuthiwa there's another dimension zizinto ongazifuna esikolweni because izinto zakwathixo ziyachila izinto zakwathixo ziyathwani ziyachila now le nto sifunda kuyo sifumana ibali ngamabali amabini akwi-chapter 1 kulo chapter number 4 ibali lokuqala umama obhujelwa ngumyeni wakhe ihlolokazi njengoba ebhujelwe ngumyeni wakhe washiyeka esitata ematyaleni angakwazi ukuwabhatala njengoba engakwazi ukuwabhatala bathintshwa abantwana bakhe njengoba kuthintshwa abantwana bakhe wahamba efuna uncedo wakhumbula ukuba indoda yakhe was a man of God. He was a prophet. He was a son of a prophet. And then lo mama wakhangela uElisha. Ngamanye amagama wakhangela i-altar owayeseva. Ngoba kukho izinto ezingazulunga apha nathini ufike e-altar. Kukho izinto ezingazulunga ude kuhlangane nomuntu othandazayo. Kukho izinto ezingazulunga ude uhlangane nomuntu onesichilelo. Uthethile apho usikho. Wathethayo kukho izinto ongaziziyela usithandazele but uvela umuntu okanye dimension athethe kanye kwenzeke. Kukho abantu abagcotshela uthetha kwenzeke. Khona icawe. Amen. Kukho abantu abagcotshela uthandaza. Kukho abantu abithandazo yabo yaphenduka. Kukho abantu xa uhlangana nabo bazi impendulo zemithandazo. Kukho abantu uThixo aqenza usebenza asebenze ngabo. Kubekho abantu umtshona aquphe impilo yabo kusawufika abo bantu into zilunga.
Kukho abantu ohlanganiswa nabo nguThixo kuba uThixo ufuna ukunceda wena. Awakhape ndimncamile uyafoda ngoku. Wathi uhlangane nayo intoni? Uhlangene nempendulo. Uhlangene nempendulo. Wakhe wathi ithi ka iveli ingxaki isolution seyikhona. Isolution zindala kunengxaki. If you have a question, yes, impendulo ikhona. And it is very question ngoba sekho impendulo. So namhlanje ndikwamukela enkonzweni yempendulo. Uzakuphendula uThixo. Andiyazi nini kodwa uzakuphendula uThixo. Uzakuphendula uThixo. Ndithi uzakuphendula uThixo. Thixo phendulayo. Thixo phendulayo. Ulapha ngoba sikhona seziphendulwe. Sikhona seziphendulwe. Sikhona ukuthi ngeke zenzeke zasike zenzeka. Sikhona ezinye nangokuthi ngenzekanga kodwa unamandla wokuvuka umkhonze because ikhona i-conviction apha kuwe ethi le nto izakwenzeka. Bekukade kungekho nje kuminyaka ebhedithileyo kodwa ingathi ikhona into entshenzekileyo. Ingeba ngekho namhlanje ube usamile into xa ujonga few years back ubona uba noma ikhona into eyenzekileyo. Ikhona into eyenzekileyo. I don't care how long it takes but izakwenzeka. I don't care uba lingakanani ixesha ezalithatha but one thing that I can say to you ukuthi izakwenzeka. Izakwenzeka. Ayikho into emnqabelayo. Wathi uSara ekajonga ixesha jonga i-age yakhe kusithiwa uzawumitha kanomntana. Wahleka uSara njengalomfazi wathi ndiyacela Nkosi mna sendaluphele nomyeni wami waluphele isithunywa sambuza into enye, is there anything that is too hard? There are things that ingamzimelanga uThixo. Kukho izinto ezingamnqabelanga. Ubona apho singaboni khona. Iingcinga zakhe ziziphakamela iingcinga zethu. Iindlela zakhe ziziphakamela iindlela zethu. Ukwazi uhamba apho umuntu angahambiyo khona. Ukwazi ukwenza apho umuntu angenziyo khona. Ukwazi ubona apho singaboniyo khona. Lingakufelisha iliso lenyama kodwa khwiliso likaJehova. Lingakufelisha ingqondo yakho kodwa kunengqondo ephakamela zethu. Kuyavakala bazalwane. Singabaxaka abantu kodwa kwizinto uThixo ezingamxakiyo. Hallelujah. Sometimes nami ndingayazi uba wenza njani uThixo. Ndingayazi. But yibona isenze ndikhumbula okay sebenzisa ndifuna uyazi uba ayindim ndedwa osetyenziswa. Bakhona nabanye kwezinye nabasetyenziswa ngcono. uThixo unabantu bakhe. Unabantu bakhe. Unendawo azenyulayo exesheni. Futhi ngexesha elithile basendaweni ethile because impendulo yakhe kuloo ndawo. Kukho abantu xa bethetha ungangacacelwa kodwa uvela omnye umuntu athethe laa nto ibithethwa uyivetwa. Ngoba loo muntu ulungiselelwe wena. Bazi abantu balungiselelwe wena. Bazi abantu uThixo ababizele wena. Ngoba not wonke umuntu ubizelwe wena. Bakhona bangayithethi iminyaka ungeva nto but kubekho umuntu esayiqala nje uvuba ikhona into eyenzekayo empilweni yakho. Ndingangayiboni le nto ndiyifuna ngeso lenyama but umoya sowuyamkela. Uthi ngoba ndikade bayingxaki kube nzima nokhonza but ube nawo amandla okhonza this time because uyayiva ikhona into. So ku-Elisha ufika kulo mfazi lo mama ufika ku-Elisha uthi ngisematyaleni. Njengoba ndicimba uThixo akakwazi wacima amatyala nje. Awacima amatyala uThixo ngendlela zakho. Wafika lo mfazi wathi ngisematyaleni abantwana bami bayathinjwa. Akho nto yotshela endlini. Wabuza umprofethi nantoni eshiyekileyo. Wathi omnye ligutyana nje le-oyile ngoba usekela ngahlasela kangakanani iyawuloku iba khona into eshiyekileyo. Uyahlasela yena kodwa akazigqili izinto. Uthethe ukugqilile uqoba nawe ugqityiwe ikhona. You just need a prophetic eye. Umuntu ezawubona uba uphelanga. Wathi omnye ndine-oil. Wathi omnye kulungile. Hamba uyoboleka ama-empty. Chapter number 4 from verse 1.
2 verse 7. Babone ngama-empty, xa ugqibile ubone ngama-empty, uthathe abantwana bakho ungene endlini, nivala ucango, ugalele loo oyile ishiyekileyo, izakwanda, uhambe uyothengisa. Number 1, xa ugqiba uthengisa ubhatala amatyala. Akathi kuqala uphile uthi ubhatala amatyala. Why? Because ngekho uphile usematyaleni. Ayikho impilo yomuntu osematyaleni. Umuntu osematyaleni ahlala nje uyalakaza. Can you go when a movie, if it's a movie, this family, this couple, it's a restaurant. Yeah, Jackie, what do you go today? What do you do? The sergeant, I figured I'm to. That's wrong. They're very appetite. Why have I paid that mama attached? A child and up. Put the jala man. What the man am? I've listened this. Yiva umprofethi uthini? Uthi thengisa i-oil kwimali eniyifumeneyo, bhatala amatyala, wogqiba uphile, because kunzima uphila utyala abantu. Kungcono xa utyala abantu abalungileyo. Jonga bakhona abantu abangatyalwa. Bakhona abantu thina? Hayi uyazi lo. Kholela ulala unga. Xa kuthiwa ngiye yedwa nemali. Kodwa ayixolo uyofasta. Uhambe uyofasta ukuthi people will come through. See understand that? Okay. So lo mama wayethinzelwe onyana. Kwavela i-anointing. Kwavela umuntu ogcotshiweyo. Wamnika a prophetic instruction. If you remember when they said Tulbach, sakhumbula, ubangaba, sometimes when God appears before the miracle, ukala release a prophetic. Yes, it was a Tulbach. Prophetic instruction. Apha kuHezekiya athe prophesy. Uthi ezibanda prophethayo ngokomyalelo wezwi kwenzeka. Sesi understand that? Kuba unendlela wena othi ba imeli ukwenzeka. Oyena umuntu umele uqala udila naye nguwe. Because the problem yakho, ingqondo yakho i-corrupt, knowledge negative. Knowledge wrong onayo ahambe uyiqokelela kwezindawo uhamba kuzo. Na uThixo xa ufuna usebenza the wrong non-information onayo ivala. Lube khona uncedo but the information ivala. Now this woman owesifile uElisha ugqitha eShunem. Ugqitha eShunem ubonwa okanye uqatshelwa umama ongacelwa igama lakhe ekuthiwa ngumShunenekazi. Uthiywe ngegama lengingqi, igama lendawo, a Shunammite woman. IBhayibhile ithi she was a noble woman, a wealthy woman. Mama says 20. Mama 10. But into emangalisayo apha i-couple nomyeni. But akuthiwa uElisha uhlangene ne-couple e-rich. Kuthiwa uhlangene nomama. Now the question is, kanti ihamba njani na? Niyakwazi utshaya omnye be-rich omnye be-poor? Ngicela uphendule. Ngicela ungcezula. Ngicela ungcezula. Ngicela ungcezula. Yayingeyiyo in-community of property. Ngoba imitshato izinhlobo nge funeka uwazi umtshato kuwo. Ngoba izabasipha ngoba jonga ngoku nini ngoku ngenxa yezinto ezenzekayo emitshatweni uthi xa uzawutshatisa umuntu ufumanisa uba xa kufika that moment yomtshato ubabuza uba ngophi umtshato eliza kuwo.
kuthiwe eyam. Jonga. Into ebangela uba benzolo hlobo, mamelene. Into ebangela uba benzolo hlobo, it's a bad experience. Yaka ibi in community, eyakho yabona ne. Xa umtshato ungakhange usebenze, ufumanisa uba kukhona oba yi-victim. You understand that? But immediately usithwa usize emtshatweni othi eyakho uthanda selukhona. No, come. It cracks Satan because ungena nje ngqondweni yakho unayinto ethi xa ndiphoxakele. And awukho wrong because unabantu ababonileyo. Bazalwane nikhona. Uthimabona. Mamela, kuye ke ngoku. Kube khona eyothi izinto ndifike kunazo zezakho. Endifike kunazo zezakho. Esiqalayo ngoku sezinto. Nikhona? Bazalwane niseklasini abafundana. Now listen to this. Into ebangela uba kulo kube njalo, into uba lo xezayo ukhupha itrailer zakhe nabantwana. Nalo una, and it's fair for abantwana. Siyaunderstandana ne? But the correct way yokutshata, Bible ithi wathi bawutshata, wathi banye, wathi indoda iyawushiya umamayo notata inamathele. Ingxaki ngamadoda angafuni ushiya anamathele bafazini babo, because umfazi sekayishiyile ifamily wachitha igama, wachitha ifani, wachisa utsiki, unamathele yona, istatus sakhe ne-identity yakhe itshintshile, wakukho indoda engafuniyo. Madoda sanutshata xa ningafuniyo ukutshata, because ekutshateni yaphuma, you become a sacrifice. Ithi iBhayibhile umtshato unjengebandla noYesu, uYesu walifela ibandla, indoda incama kolo uthi ifamily yakhe. Amen. Bokuziye ecourt apho kukhithwa khona imitshato, ubona umfazi ephuma ehamba nabantwana, indoda ikane imali yonke. Ngoba xa kukhawuka umtshato abantwana bashiyeka, ibe indoda isithi ndifuna ihafu. Funa ihafu yento zonke, kodwa abantwana basahamba. Jonga, iBhayibhile ithi uzawungena sungena ngomgaqo. Don't so excited. It's emotions. Yazana unqontshonqa. Nansi le nto ndingena. Uyabona uba uyatshata indoda. iBhayibhile ithi uyamshiya uyihlo nonyoko, unamathele umfazi wakho. Awukho kumtshato ngomnye, umtshato ngulowa indoda iklinge emfazini, ngoba umfazi already xa kugqitywa ukuthathwa uyathathwa asiwe, fesiwayo atshintshwe nendlela onxiba.
indoda yona okuyinxiba amarifu atshintshe indlela onxiba athile igama yonke into itshintshe kowabo bathi bebemzisile bajike shiyeke yedwa emzini angawaziyo kutshintshe le ndoda asengayo. Kweminye imitshato uba uyawanelisa laba indoda ibhubhe kuqala ungumfazi awuphuma ungenandi kuthiwa izinto zikamntakwethu. But namhlanje, if that spirit is coming from her, in the name of Jesus, kamtshati akhululeke. Makakusikelele uThixo ngepartner azawuthi awufika kuyo ukhululeke. Ngathi yami yeyami atsho ngenhliziyo yakhe uyazi uba ndiphelela apha ndigqithi. uThixo undinikile into endiyidisevayo. Amen. No, listen. Now I deal with real issues. Umabelthafa unkano Ismael wathi uThixo phansi komthi wathi nalo Abraham uzawusikelela kuye ngowakhe ithi umntana ezala makazazi consequences ukuba kangaba sebekhona ngabakho. She was instead of saying this cup, this cup, this cup. Ungavumi ukubangabe emtshatweni wakho kuthiwe usife kuthiwe usipha kuthiwe nefemini ne if loo nto izakwehlula subuya emtshatweni. Ikhona ikawe mthani amen kakhulu. Now this woman, she was a noble woman, and what surprises me, she was also a prophetess because she was able to perceive. Yes, when Elisha ufika angabonwa indoda ukuba indoda kaThixo abonwe ngumfazi mhlawumbe izizathu ezikhoshwa avele athomyekazayo athi this man le ilapho igqitha apha I perceive I behold this man is not just a man of God, but he is a whole, put aside, sanctified. For the things of God. Let us build the house, a room. Let us extend the house. The house that we own. Accommodate an. When God gives you a vision, when God gives you a vision, the next step, the vision. If the vision is alpha. If I go to another so the first was a Shunem, Ubadu Elisha. Who did this man? You don't answer. Who went to Twalo when ministry I could Lula. Who did them Kala? I pray with children. I bless you. I also bless you.
Because immediately amandla ayo asebantwini. And uyakwazi usitata ku-ministry usitakiswe ngabantu. Siya-understand that? Yabona uba unikezwe uba uqala i-business. Mango, as a businessman, ingafi business ibulawa ngabantu bakusebenzelayo. If basikline rongo, bafike i-business le uyenzayo wena. Futhi banekicks emacaleni. Wena uba baphangelanga wena kanti uphangele because i-skills sikuphi. Ufuthi bafake amacala endaweni ethile. Xa ufake i-client zakho kufanele hey man. I-client ethile kodwa basene aluminium doors ukitheni. Ithethe nonyana ecaleni. Dakwethu nawe is a businessman. Futhi ngoxa uthi hayi ingase kwi-couches ethile nje kwabani. Skill. Ndoni? Skill. Hallelujah. So this woman, this man of God is anointed. But this man of God, but masibenzele indawo yolala. Wayimane edlula for ukutya, but this time masibenzele indawo. Masibenzele indawo yolala. Let's go. Masibenga singena ngizulu ebu7 by making sure that every time nendawo yona smash first indawo kodwa xa fikile besunene makayazi ababheka khona. Makayazi ababheka khona. Siya-understand ne? Xa fika phi uthi xa nisikelele saphangela abantu God bless you. And then you say there's managers, no direct. Can pay them? God bless you. So now, we can figure out. John, to host the anointing, it's a blessing. There's a year that I will never forget. That's a Tulbach. When I was going to Tulbach, did you go by Savannah? Ningangibhukishela indawo ikhangela indlu enza ufikela kuyo ubanela sisi Claudia siyayazi thina at this time when wathi sikuya BNB sikuya hotel look for the house yathi kuba khangelana indlu waphela umntwana wathi uzawuza kwamntwana ngexesha sikhona zotshintsha because asifani. So the spot. Kukhona naye, kukhona thwele yena. Naxa usithe kodweni, kukhona bezofuna uThixo, kodwa kukhona sisa uThixo kwabanye. Kukhona enza uThixo bekhona. Uma uzayo uthi ndifuna uThixo, sithi thina sithwele uThixo. Wasicule efonini. Wakwenzeka ntoni wathetha, lathi masibana wami. Sendifikile. But before the figure angels, says they went ahead of me. It's the anointing. Say I'm media scan. Scan. Inyoka siyavumbuluka. Yaxa speaker yo represent ibali lakhe wathi ndiyabuza uzawuthini kule ndlu utheni ukhethe kwizweme buza ngoba andilali izimpuku. Uthi impuku zalapha. Zinyuka nje noba sihleli siyancokola uyibone nje ihamba ngaphansi kwakho uthi ubazimamela indaba laa nto namsibana wani laa nyoka seyihambileyo nazo sawulandela ndahlala ndenza umthandazo khona jonga from the day one ndafika zavele nenye impuku zangalala yena enewali yam neempuku zakwakhe ezihamba naphezu kwebhedi wabuya ekuseni ezojonga ebuza teta impuku ndathi soze uphinde uzibone mntanam namhlanje ibikezo mpuku ithiwa they were monitoring spirits. Ingezomamela indaba zalapha esithunywe basizojonga kwenzeka ntoni sihambe sibuye siyoripota impilo yakhe ihlala namhlanje because intambiso sayifikile kwekhaya uthi uyazi umafundi bakhe kwimizi eniyakuyo ngenani kwimizi yemizana lalifika mlamisi uthi hlalani into the kingdom of God has arrived. Nakufika umntu agcotshiweyo ububumkani bukaJehova. That is the gospel. That is the gospel. That is the spanner word. What you hear now, don't that spanner word. Spanner word. And it was thinking of time as was the presence.
sithanda kwakhe mntanami. Zonke zizawujika. Zijikwa anointing. Inye nje into oyidingayo wena ngumuntu ozakushintshela i-atmosphere. Uthapho kwakho xa ufikile ukhuphole kwiinto ezihamba phezu kwendlu yakho ongazaziyo. Xa ulele unezinja nesikhofa ezivele emini zikhofa isikhofa sikhale. Udinga nje ukutshintshwa kwe-atmosphere uba kungena umuntu othwele umuntu ohamba nawo the Holy Spirit, umuntu ongena presence, umuntu othandazayo azaqazayo kwakho uraphantokosh. Uyazi amaxeshelo akekazofika akadinga uma emadakeni akwakathanda udinga nje ungena kwakho ahiliba kwakho bayahamba. Iimpundulo zommelwane ziyahamba, iyadi be-sanctified, ingcwaliso iyadi yakwakho. Athetha uyesu athi naxa nithe kwabantu bathumileyo umntu namphi iglasi yamanzi, you shall receive the reward for that, because these people are not ordinary. They are the carriers of my presence. They are the carriers of change. They are the carriers of glory. We are blessed. What if in a class? If in I start taking it to take a class. A class. When you are offering a man of God, someone of this one people, uthi kuya nanto nathi into endinayo ithi iBhayibhile, you shall receive. Kukhwithikelelo kanti bawasela lo manzi asithi, may the Lord keep you, may the Lord bless you, may his glory, his face shine. Wantatho kujika izinto, kuvuleka izinto, kukhumbuleka izinto. Are you ready, house of glory? Are you ready for the blessing of the Lord? Uyakwazi usikeleleka, bathi ungayiboni ukuthi usikelelekile. Can I say this? Whether uyayithatha okanye uyayithatha, asifani. Wathi uYesu, wathi umze ningena kuwo, yani kwimizi umze ningene kuwo, fikani nithi uxolo lenkosi malibe kuloo ndawo. Uthi kwelo khaya linamkeli, vuthululani iinyawo zenu so that ii-cases zabo ziyasheka apho, bangareceive blessing. Xa bengenamkeli uthi vuthululani, ningathathi nothuli, ngoba imistake ungena ndithatha uthuli lomzi wakho, wathi ndilithathe ushiyeka usikeleleka. Kodwa iya ngokuba uye wayamkela nale nto. Ithi iBhayibhile xa bengayamkeli livuthululeni lihambe. Uthi imeko yelo khaya iyakuba mandundu kule ndlela ebelifike iyo. Now, fela phansi. Andixelele ngezinto ozawuzifunda encwadini, ndixelela nge-personal experiences, and some of those things abanye benu were there. Now, wafika uElisha. Wafika uElisha wenzelwe ligumbi. Ithi iBhayibhile xa lenziwe kathathwa kwabekwa ibhedi endlini, kwafakwa amatrasi, kwafakwa amashiti, kwathatha itafile, kwabekwa isibane, kwathatha isitulo. Kwathiwa kuwe qho xa ulapha eshumeni uyamana ulala kwenza ukutya. uElisha wahlala, wathini? Wahlala ebhedini. Wahamba noGehazi, oh God, wahamba noGehazi, wahlala apha. Wathi ehleli uElisha elele, wajonga indlela amkelwe ngayo apha, nenhliziyo yalo mama. Wathi kuGehazi, khaniyobiza lo mfazi.
nize naye. Wafika weza lo mfazi wathi kuye, seeing that uwe ungene kwezindleko, ungene kuso ngenxa yethu, what do you want? Ngenzelwa ntoni? Listen, ungenzelwa ntoni? Wathi omnye, hayi Nkosi, right, zonke into zam si-right, ndihleli phakathi kwefemeli yam, ndinento yonke, ndinemali, ndonwabile, akho nto ndishota ngayo. Wathi omnye, okay, but into abangela u-Elisha atsho into yoba lo mama esi senzo asenzileyo wayengekho asenze. Kukho izinto ongakwazi ukuzicinga, not unless there's a deep need edropha that idea, because kukho le ntsikelelo ekufuneka uyifumene. Then le ntsikelelo ekufuneka uyifumene, esi sidingo sikhoyo sidiniwe kuba sisidingo kuwe, sifuna ukutshintshwa, isizini yaso iphelile. Uthi omnye ukwazi ungena kwezi ndleko, into abangayicacisa njani, ungekho nto oyidingayo. Lo mfazi uthi mina, I'm just acting out of goodwill. I'm okay, man of God, I'm okay. Don't worry. Awubathi abantu abanjalo, no, don't worry, I'm okay. I'm okay. Uthi omnye ukwazi uncama le nto inje. Ukwazi. Wahamba umfazi. Wabuza kuGehazi. Wathi Gehazi, lo mfazi singamenzela. Jonga, kukhona ixesha apho ukwazi ukusikelelwa ngumuntu ogcothiweyo. But kubekho ixesha apho usikelelwa i-anointing ugcobo ukwalo. Wathi lo mfazi singamenzela. Washiya kwakho imithi phakathi kuka-Elisha noGehazi ne-anointing. Wathi uGehazi, akana nomyeni wakhe, sekugile, semdala. Wathi omnye, that's why. Wathi omnye enze le nto ayenzileyo, but yena engekho aware uba sisidingo esimenza enze. Kukho izinto esizicelayo emithandazweni, kodwa kukho izinto ezisonjululwa zii-sacrifices zethu. Uwe oza kuThixo ne-prayer item, but kukho ii-prayer items osele wena uzibeke kwelokulibala. Ufika ixesha layo, kwafika loo nto beshunene, kwinto endifuna uyivezele, kwafika loo nto. Xa ifikayo le nto, lo mama wenza yonke le nto, i-anointing yatshilekela uba kukho isidingo esidiphu kweli khaya. Isidingo esidiphu kweli khaya sikhona, kodwa kanamntana. And what I like about this woman into yoba into yakhe yokungaphenduleki emntaneni ayimtshintshanga indlela yakhe. Into yakhe yoba kubekho umthandazo 20 ongaphendulwanga, khange itshintshe i-level of i-commitment yakhe. Wamthemba uThixo, into akwazi uzenza wasithini, wade wegqithe nabantu abaphendulwe imithandazo. Ithi iBhayibhile wathi kuye, mamela ke, next year wambiza futhi, buya. Wathi kuye, jonga, next year this time, unyaka ozayo ngeli xesha uzabona umntana. Wathi nomama, please don't lie. Please don't lie. Baninzi abaze njengawe bandixelela le nto undixelele yona. Subhudiswa yile nto ndikwenzele. Subhudiswa kulo mnikelo. Subhudiswa le ndlu, man of God, sukumaza phinde ndiyithatha ndizuyithatha ndikubribe. Wathi omnye, jonga, izinto ezinjengezi azidingi faith yakho. Wayikholwa awayikholwa, ngoba vele ubungayicelanga. Wena wenze isenzo senzileyo saprovoke uThixo. Now uthi ke ngoku next year this time uthi omnye ndiyikholwa loo openly. Bakhona abantu abangenazo imenas, uyaxoba bishop ngoba ikhona le nto uyithethayo. Ikhona uyithethayo. Iyabhudisa le pulpit. Iyabhudisa le pulpit. Wathi omnye, okay, it's fine, but izakwenzeka. Izawuthini?
To those who believe. To those who all things abakholwayo zonke into ziyenzeka, but kulona that principle yephula. Kodwa kuwe awudingi kuyikholwa, yenziwa sithi izakwenzeka. Kanti lo mfazi uvule isizini engasoze iphele. Njengoba sivala le nyanga sisiya kwinyanga kaApril, yena season elifuna elibadla lingene kuyo, isizini engasoze iphele. Yes, Lord. That season yesiris yemimangaliso. Yes, Lord. Sayixaxisa ngoku endingavala. Yes, Lord. Lo mfazi lafika ixesha wamzala umntana oyindodana, wakhula umntana oyindodana, ngenye imini wanenhloko umntana. Waphupha umntana, wamthatha lo mama wenyuka wambeka egumbini eliphezulu ebelakhile, wafika wambeka ebhedini yendoda kaThixo beyithengile. Wawugqiba waletha endodeni kaThixo, wahamba indlela kaThixo yambona esiza, wadibana nomyeni wakhe. Wabuza ke nomyeni nawe uyandidisappointa sendimthethelele kangaka. Wadibana nomyeni wakhe wathi kuye umyeni, nkosikazi noba yonke into right na kwenzeka ntoni? Uthi hayi yonke into right, umntana ubhubhile, all is well. How come indoda ingayazi ibhujelwe ngumntana? Ubu-useless obungakanani uba ithi ingacelwa nomphanga kanyana wayo. Kwadithwa kuyo uGehazi, waxela indlela kaThixo uba nanku umshwanakazi esiza. Wathi inoba yintoni le imenzi bazofika emasimini nobikhona. Wathi ingathela nathi induku yam uleqe kuye, ufike umbuzi uba yintoni ingxaki. Ithi iBhayibhile wathi endlela ungabulisi into leqa kuye, xa fika kuye wambuza uba ingaba yonke into right na. Wathi right. Wabaleka waditha obheke endodeni kaThixo. Xa fika endodeni kaThixo, oh God, akafikanga wacela ingxaki yakhe. Ufike wawa ezinyaweni zendoda kaThixo, wanqula uThixo. Lo mama emenza lento, utata umprofeti wazama usenza, wade wathi hayi uThixo undifihlele, but umoya wakho ubhitha. Wathi andiyazi uba yintoni le yenzekileyo. Wasikela umoya wakhe, anointing idiphi, wasikela umoya. Yabuza uba kunjani umyeni wakho? Wathi hayi uright. Wabuza umntana unjani? Wathi uright. Ngelo xesha ushiya isidumbu endlini. Akaleqanga kwa-abhobha, akaleqanga emothwala. Uleqa apho wayeyifumene khona, ngoba azifumene altarini, ngoba sazifile ziyawuphinda zidlule altarini, ngoba zifumene emthandazweni. Xa zifile kuyawuleka ubuyele emthandazweni enze sibingelelo. You are who you are because of the altar. You are where you are because of the imithandazo. Naxa usiva manje aphelile, buya. Xa umsebenzi ubufumene sifikelelwe, uphela kwawo. Le nto uyifumene altarini, ngoba yona iyakushiya kubuyele altarini, ngoba amandla wayifumene ngawo asekhona. These mercies, they are new every morning. You cannot exhaust the power of God. Awakanga phela amandla akhe kube bekusikelele, khanga phela amandla akhe kube bekuphilisile, asekhona. IBhayibhile wathi kuye, wasambe sibuyele endlini. Yafika yangena yenyuka yabheka egumbini. Xa ifika phezu kwebhedi nangunyana, xa imvusa umntu uya wonke, wayiqonda uba nansi le nto yehlele lo mama. Ithi iBhayibhile wathatha ingubo yakhe walala phezu kwakhe, mouth to mouth, wamphefumlela. Xa mphefumlelayo ebakhuphe phandle, kuthiwa wathimla, umntana wabuyela ebomini. Namhlanje ndizodiklela noba yintoni ifile ekhonzeni kwakho uThixo ngemijeni yakho, nantyambiso yayiyenze yakhona izawuphinda iyenze ivuke. Azifi into zikaThixo ezisibona sifingelana nazibhubhi, nazibhubhile ziyavuka, nazilahlekile ziyafumaneka, ama-esile yakhishi ayafumaneka.
zonke into zesibingelelo esenza lahleka endleleni ziyabuya, andiyazi uba yayipha yakho ilahlekile. Say Lord, elilahlekile ibuyise, elifile ibuyise. Zonke ezesifikelelo, ezenyembezi zami, ezeminikelo, eze-sacrifice, ezezalahlela, masibuye zonke. Tshela phansi. Namavale. Kanvalayo. Ithi iBhayibhile kwaba khona indlala. Kwaba khona ntoni? Listen to this. Are you still blessed? Can I have your amen? Good. Ithi iBhayibhile kwaba khona indlala. Xa uphi indlala nomfazi walilocate. Emka. Xa bemkayo kwashiyeka kukho abantu abathatha over i-businesses zabo. But ibali lika-Elisha nalo mfazi laliseliduma indawo yonke. Ukumkani walaa ndawo wambuza uGehazi uba ithini into yale ndoda kaThixo uhamba nayo nomfazi waseShunemi. Wamthuka uGehazi bani. Wabuza bomnye kuphi, wathi wemka ngenxa yendlala. Yaphela indlala, wabuya umfazi. Xa buya umfazi wabheka ebhodwe ukumkani. Eyoxela uba ngaba ubuyile. Uthe xa eme phambi kukamkani wathi uGehazi, kumkani, nanku laa mfazi owathandazelwa nguElisha engenamntana, wafumana umntana, wabhubha umntana, waphinde wamvusa. Wabuza ukuvelaphi, wacacisa. Wabuza uba apha amasimi akhe azenzileyo endodeni kaThixo. Wathi hamba uyothi bonke abantu abathatha amasimi abo, bathatha nee-businesses, mabazibuyise with the profits, the dividends, zonke ingeniso abazenzileyo whilst yena engekho iminyaka esixhenxe. Ithi iBhayibhile lo mfazi wahlala ebhodwe kwalithuba tshona ilanga. Abantu beza nesivuno samasimi e7 years. Kuthiwa ngonyaka othile nazi ii-records benza imali ethile. Wathi ukumkani zonke. Thixo ngawadliya amandla endoda. UThixo ngawudliya umlilo womntu. Bazalwane, imanyani le nto. Uyaphila noThixo. Namhlanje uThixo uzawumuva back. Ayajonga ukuqala kwakho ukusokola. Usungethuki kahleli into senzeka. Besithi abantu uthwele wakho ibona phi le nto. Uzubaxelela ngenye imvezo osikhalileyo. Bathi uDavide kathetha, Nkosi xa undisikelelayo, ungandiqali namhlanje. Ndiqala iminyaka, ndilila ndithandaza, iminyaka ndilahlekelwa. Hamba nam unyaka nonyaka, sibala iinyembezi esizikhalileyo. Namhlanje ndizotsho kuwe, bala iinyembezi osewuzikhalile. Ngoba sikwisizini ye-restoration, apho uThixo azawuhamba nawo umgca ngomgca. Athi uThixo amasimi, ii-businesses, iminikelo yakho, ndizothi kungatshafi. Uyaphila noThixo. Wama lo mfazi wabukela uThixo esenza. Ndizoxelela wena kulo nyaka uzawufika endaweni apho uzawuma khona uthethe isitori sakho uThixo enze. Uzawuthi sowungaziwa kuthiwe nankuya lo wakhe, nankuya lo wakhe. Wamkhonza uThixo ngeke akaphilanga, ehamba ngeenyawo esize entlozweni, ezinikele senze umsebenzi wakhe. Uthi wawutsho kuthiwe zonke into zakhe masibuye. Batsala the book of Chronicles. UGehazi wamxelela ukumkani,
uthi ndiphethe irecords ngalo mama, ndinobungqina ngalo mama. Kukho izinto ongazuzithetha ngokwakho zizawungqinwa ngoba bekhona mhla kusenzeka. Kuthiwa siyamazi lo bhuti indlela wayezinikele ngayo, siyamazi lo tata indlela wayethandaza ngayo, siyamazi ngela xesha umlomo wakho uvalile. Zulu liyakuthethelela, Jehova sithethelele. Simele ngenyawo sethu. Kanti njengoba security ebhodwe xa kujonga incwadi indoda eyathembakala kukumkani le. Ukumkani engayazi loo nto thembakala kuba kuzixesha apho kuzawujonga imisebenzi. Kuthiwa wena wakhe wathandaza, wena wakhe wasila for 20 days wahlala entabeni uthandaza, wakhe wathandaza wasapota ibandla elithile endaweni ethile. Awuqala apha wena ujafile nje into abantu ukhe wazenza ngaphambili. May the Lord remember you. May the Lord remember the good works ezandla zakho, because mayikhumbule ukhe wamkhonza ngaphambili ngendlela eserious. Wathi uHezekiya sebegula ezawufa, wafika umprofethi uIsaya wathi, Hezekiya kuthiwa ngizomxelela ukuthi base sifo kuso, you shall not recover, you will die, put your house in order. Yolela ndoda uzawufa. Ithi iBhayibhile uHezekiya wajika wajonga egumbini, wathi Nkosi, ndiyasiva isiprofetho sakho ngomndoda, kodwa into endiyitshoyo, remember me. Khumbula indlela endikukhonze ngayo, khumbula indlela endithandaze ngayo, khumbula indlela endiphile ngayo phambi kwakho. Andideserve ufa. Ithi iBhayibhile wathi uIsaya engekayofika le nto bethunywe khona, wathi uThixo jika, nanti indoda isikhumbuza ngemisebenzi yayo, ayikwazi ufa masengeza iminyaka yayo. Wathi phezu kweminyaka yayo sizabangeza 15 years. Wathi kuye isithunzi sakhe sizawubuya umva 7. Idestiny yendoda ibisayisecicini lokufa. Kuthwasuka ilanga lema latshona, namhlanje salibamba malingatshoni. Into zakho zingabuyanga, malingatshoni umzi wakho ungavukanga, malingatshoni inyembe zakho zingaphendulekanga, malingatshoni impilo yakho ingatshintshwanga. Namhlanje vula umlomo wakho uthandaze, uthethe le nto uyifunayo, uyithethayo iliyenzekayo right now, uyithethayo. Oh, lantakashaka tandaza. Yes, Lord. Yes, Jesus.